Azul d aḥmayan, azul fell-awen. Amek tettilim arkulli? Azul d aḥmayan. Ass-agi bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen n ṛṛay, ṛṛay-iw nekkini. Sliɣ ɣer yiwen urgaz lɛali, wagi d Maǧid Butmar, tessnem-t akk, teslam yis. Il a lancé un appel, iɛǧeb-iyi mliḥ l'appel-nni i yexdem. D ayen yelhan. Ɣef Maǧid Ɛeggad, il a cité tous les villages, les alentours i t-iqerben, i iqerben taddart-agi n Maǧid Ɛeggad. Vraiment, c'est quelque chose de formidable. Ma yella nessaweḍ kul la région ad texdem akka. Azul fell-awent, azul fell-awen. Nekk d Lmajid At Qasi, i wen-d-iheddren si tmurt n Fransa. Ass-agi ad iliɣ di Fransa, d lǧiran nekkni d Swisra. Aql-aɣ iferq-aɣ kan 5 neɣ 6 kilumitrin. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, ass-agi bɣiɣ ad sen-hedreɣ i Imceddalen. Imceddalen, Iwaqquren, At Ccerfa, At Tqerbuct, At Iɣiden, akk ar Tezmalt, lɛerc Mlikec, arrac-nneɣ i ɣ-wwin ar lḥebs. Nekk bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwen, ilaq ad t-id-nessufeɣ axaṭer yuḍen. Mazal-it di lḥebs, yemma-s tuḍen, netta yuḍen, ur sɛiɣ ara d acu yexdem. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef Maǧid Ɛeggad. Ilaq ad nekker fell-as, ad t-id-nessufeɣ, ad t-id-nessufeɣ si lḥebs, ad t-id-nessufeɣ gar ijgi i t-rran meskin. Rran-t ur sɛiɣ i yexdem akk, yexdem ɣef taddart-is, yerra-yasen-d aman, yezdi-yasen abrid, iḍegger iḥuccan, yekkes agudu. D acu i yexdem? Win d-yennan nebɣa ad nesnuffes ad sṭuqten, ilaq ad nekker fell-as irkel akk. Ma yella kra i ixuṣṣen, nekki d amezwaru ad ttekkaɣ yid-wen. Kkset aɣilif, ilaq ad nekker, ilaq ad neddut ɣef Maǧid Ɛeggad akken ad d-yeffeɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ad s-iniɣ d ṛṛay lɛali, ad s-iniɣ tanemmirt. Nekkini diɣ, je vais lancer un appel i la daïra Iɛeẓẓugen. D acu tettraǧum? Ad d-tekkrem, ad tɛeggḍem pour libérer Lmulud Ǧabella, pour libérer arrac Iɛeẓẓugen diɣen, qecjnin Bubrun. Ad s-iniɣ wat Buɛḍa, tessnem akk Mulud Ǧabella. Tawwurt, tessnem akk Mulud Ǧabella. Tamɛessit, tessnem akk Mulud Ǧabella. Iɛekkuren, tessnem akk Mulud Ǧabella. Bubrun, tessnemt akk Mulud Ǧabella. Ad tṣubb ɣer Friḥa, tessnem akk Mulud Ǧabella. Lqahra, tessnem akk Mulud Ǧabella. Akk la daïra Iɛeẓẓugen, d acu tettraǧum? Teẓram belli yesɛa mmi-s ixuṣ cwiya. Teẓram belli Lmulud diɣen ulac d acu yexdem. Iḥemmel tamaziɣt, iḥemmel taqbaylit-is. C'est pas interdit d'aimer taqbaylit, c'est pas interdit d'être un Amazigh, c'est pas interdit d'être un Kabyle. Ulac d acu yexdem bac akken ad t-tawiḍ ɣer lḥebs, acḥal ayagi tura. Kini ad d-iniɣ akk i wat Buzgan akken ma llan, xas akka tura Buzgan la daïra weḥd-s, lameɛna zik-nni traṭicem akk ar Iɛeẓẓugen, ad teskim akk. Ad d-iniɣ akk i wigad yellan, ama n Micli, ama n Meṣwameɛ, ama n At Zellal, ama akk wigad izedɣen deg Iɛeẓẓugen, Mulud Ǧabella-agi, teẓram akk ulac acu yexdem. Kini, moi, je lance un appel aussi, akka d-yenna Maǧid Butmar d ṛṛay lɛali, ma kul tudrin i iqerben anda wwin yiwen, ad d-ffɣen, xersum d la marche, libérer Mulud Ǧabella, libérer Maǧid Ɛeggad. Parce que, au moins, ad ẓren medden belli aql-aɣ deffir-sen, aql-aɣ belli on est unis. Nuni tura ar ɣur-sen ǧeɛlen bḍan-aɣ am ibawen afelluḥ. Ma ur ẓrin ara belli ur ɣ-bḍin ara. Mais anwa ara d-izwiren, d kunwi akk ɣef tikkelt. Tugadem lḥebs, ur keččmem ara lḥebs. Ulac d acu ara wen-xedmen. Ad ken-awin akk ɣef tikkelt. Parce que tenniḍ-d libérez Mulud Ǧabella. Ayen, ah? Ɛni Mulud Ǧabella-agi c'est un juif? Neɣ winna Maǧid Ɛeggas c'est un juif? Je lance un appel diɣen i Makuda. Xedmen-tt, twalaḍ, ɣef Lewnis Ḥemzi. Wigi akk ixeddmen, wigi iqeddcen akk di les réseaux sociaux, kul yiwen n wansi-t, il peut lancer des appels. Wagi, nekkini fkiɣ-as lḥeqq i Maǧid Butmar, d ṛṛay lɛali, xaṭer nessusem bezzaf. Kamira, kamira, d acu texdem? Zeɛma, je vais lancer un appel i Wat Micli. Akk, acu tettraǧum? Ad tessufɣem taqcict-nwen. D acu tettraǧum? D acu tettraǧum? Ṣṣḥab Ṣwamaɛ, ṣṣḥab, pardon, At Wasif. D acu tettraǧum? Acu yexdem Bumdin? Iwaḍiyen akk la, Ɛmer Xuǧa. D acu yexdem Ɛmer Xuǧa? Asḥaḥ-int ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Wala mek la vidéo-ines. Ilaq ay atmaten, c'est le moment ou jamais. C'est le moment ou jamais. Arrac-agi-nneɣ ulac, ur xdiɛen ara Rebbi. Ur xdiɛen ara ddewla. Ulac d acu xedmen, ur ukiren ara. Ur rẓin ara. Ils n'ont rien fait. Ḥemmlen taqbaylit, iḥemmel yemma-s, ur tettalaseḍ ara yiwen ma iḥemmel yemma-s. Mais c'est pas possible. Yemma d taqbaylit-iw. Ma ḥemmleɣ yemma, ay tawiḍ ɣer lḥebs. Ar din i tetteddu tura. Tekksem-aɣ drapeau imaziɣen, tekksem-aɣ drapeau kabyle, terkmeḍ-aɣ, terkḍem-aɣ. Ad txeddem akken wen-yeɛǧeb, la dictature ɛinani. Ay Iqbayliyen, quand même, ad tesɛum cwiya n nnif. Ha? Ay at Iɛeẓẓugen, ay at Micli. Anda akka tellam? Ayɣer, ayɣer, ayɣer silence-agi? Ayɣer? Aṣḥab Larebɛa, arrac-nwen akk ana di lḥebs, teẓram akk, mačči d nwen i yenɣan, mačči d nwen i yesserɣen. Acu tettraǧu? Jusqu'à quand? Ad wen-d-rbizen s ixxamen, ad tawin arraw-nwen, ad tawin tiḥdayin-nwen, u ad tessusmem. Et pour vous, ça, vous êtes bien. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wala ara yeččur wul. Ma yella nessusum akkagi, walaɣ ara d acu aɣ-d-tawi tsusmi. Ɛlamat rriḍa i s-qqaren nutni. C'est-à-dire nebɣa annect-agi. Ma tessusmeḍ, tu ne réponds pas, ça veut dire tebɣam akk ccɣel-agi. Vous êtes d'accord? Awer tekkrem. Neɣ tettraǧum Ḥmed Aberkan ad iruḥ ar tinna. Ḥmed Aberkan 43 snin wteɣ dinna. Xedmeɣ lḥeqq-iw ula d nekk. A xedmet tura lḥeqq-nwen. Neɣ tettraǧum Ferḥat. Armi s-teqqarem iyya a Ferḥat ar dagi. Drus i yexdem ɛni Ferḥat? Neɣ tettraǧum Aksil Belɛebbas. Drus i yexdem. Anwa, anwa, amek akkagi, amek akkagi? Aha tura asmi ara d-ɛeddim, xas d aɛeddi rrif tewwurt n lḥebs, Lḥerrac neɣ Tizi Wezzu, mbeɛd teqqarem i wiyaḍ, yaw, yaw, kunwi ar dagi. Nekni meḥsub mačči d lḥebs tura. Ur nezmir ara nekcem ula ar tmurt-nneɣ. Mačči d lḥebs wagi. Mačči d la torture tagi. Mačči d lbaṭel fell-aneɣ wagi. Ilaq, aytmaten, c'est le temps. Acḥal ayagi tura di lḥebs warrac-agi? Pourquoi tu leur fais perdre du temps? Ayɣer? D acu xedmen? D acu xedmen warrac-agi? Tewwim Ḥmed Uyeḥya, a sidi, nefka-yawen-t, a sidi. Tewwim Xalida Mesɛudi, nefka-yawen-tt. A tewwim Tewfiq, nefka-yawen-t. Tenɣam-aɣ Lwennas Meɛtub, ruḥ a sidi dayen, axi tenɣam-t. Teskerhem-aɣ ddunit-nneɣ s 90 armi d ass-agi. Ulac d acu ɣ-teǧǧim. Tcebbḍem-aɣ. Tekksem-aɣ kullec. Dayen ferḥet tura, ǧǧet-aɣ tranquille tura. Serrḥet i warrac-nneɣ tranquille. Kunwi ur ken-nebɣi ara. On n'a pas besoin de vous. Akken ur ɣ-tebɣim ara, ur ken-nebɣi ara. D kunwi i ɣ-yugin s waṭas aya. Kunwi i yugin tameslayt-nneɣ. Yerna deg wakal-nneɣ. Ccah deg-neɣ. Tanemmirt-nwen.